Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wassahabihi wasallam amma ba'd. Kaum muslimin yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, sebagai seorang muslim yang mengucapkan dua kalimah syahadah, maka hendaknya kita mengetahui tentang apa yang kita ucapkan. Kalimah la ilaha illallah ini mengandungi dua rukun. Yang pertama adalah kalimah la ilaha, iaitu penafian segala sesuatu yang diibadahi dengan sebenarnya selain Allah Subhanahu wa taala. Kedua, kalimah illallah, iaitu penetapan bahawa Allah lah yang berhak untuk diibadahi dengan sebenar-benarnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa idh qala Ibrahimu li abihi wa qaumihi innani bara'um mimma ta'budun illa allazi fatarani fa innahu sayahdin. Yang artinya, dan ingatlah ketika Ibrahim berkata kepada bapaknya dan kaumnya, sesungguhnya aku tidak bertanggungjawab terhadap apa yang kamu sembah, tetapi aku menyembah Tuhan yang menjadikanku, kerana sesungguhnya Dia akan memberi hidayah kepadaku. Surah Az-Zukhruf ayat 26 hingga 27. Saudara dan saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka tidak cukup beribadah kepada Allah, tetapi hendaklah ibadah tersebut hanya ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Tauhid tidaklah sah melainkan dengan menggabungkan antara pengesaan Allah dengan tauhid dan berlepas diri dari segala bentuk kesyirikan dan pelakunya. Diriwayatkan dalam sebuah asar bahawa kunci surga adalah la ilaha illallah. Akan tetapi, apakah setiap orang yang mengucapkannya berhak dibukakan pintu syurga untuknya? Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pernah ditanya kepada seorang tabi'i, Wahab bin Munabbih rahimahullah, bukankah la ilaha illallah itu kunci pintu syurga? Beliau rahimahullah menjawab, ya. Tetapi setiap kunci memiliki gerigi. Jika anda membuka kunci yang bergerigi, maka pintu syurga dibukakan untukmu. Tetapi jika kunci anda tidak bergerigi, maka tidak akan dibukakan untukmu. Banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menerangkan tentang gerigi kunci ini. Seperti sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah dengan ikhlas, dengan hati yang yakin, dia benar-benar mengucapkannya dari lubuk hatinya, dan ungkapan lain, di mana hadis-hadis tersebut mengaitkan masuknya syurga dengan mengetahui makna la ilaha illallah, tetap teguh kepadanya sampai ajal datang, tunduk dan patuh terhadap maksudnya dan lain-lain. Berdasarkan dalil-dalil, para ulama mengambil kesimpulan tentang syarat-syarat yang mesti dipenuhi dalam keadaan ia terhindar dari segala faktor penghalang, sehingga kalimah la ilaha illallah menjadi kunci pembuka pintu syurga dan berguna bagi orang yang mengucapkannya. Dan syarat-syarat itu ialah gerigi kunci tersebut, yaitu yang pertama adalah ilmu pengetahuan. Kerana setiap kalimah memiliki makna, maka anda wajib mengetahui makna la ilaha illallah, yaitu menafikan, meniadakan sifat ketuhanan dari selain Allah Subhanahu wa taala, lalu menetapkannya untuk Allah Subhanahu wa taala semata-mata. Artinya, tidak ada yang berhak disembah, diberikan ibadah kecuali kepada Allah semata-mata. Allah Subhanahu wa taala berfirman, illa man syahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Artinya, kecuali orang yang mengakui yang hak, yaitu tauhid, dan mereka mengetahuinya. Az-Zukhruf ayat 86. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah, dakhala al-jannah." Sesiapa sahaja meninggal dunia sementara dia mengetahui bahawa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, pasti dia masuk syurga. Hadis riwayat Muslim. Saudara dan saudari kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syarat yang kedua, yakin, yaitu benar-benar meyakini akan maksudnya. Kerana kalimat ini sama sekali tidak menerima keraguan, prasangka dan kebimbangan.
Akan tetapi wajib berdasarkan kepada keyakinan yang pasti dan kuat. Allah berfirman menyebutkan sifat-sifat orang-orang yang beriman. Innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulih summa lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang beriman hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Kemudian mereka tidak ragu-ragu dan mereka berjihad dengan harta dan jiwa mereka pada jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Surah Al-Hujurat ayat 15. Tidak cukup sekadar mengucapkannya sahaja. Akan tetapi, hendaklah dengan keyakinan hati. Jikalau tidak demikian, maka ia merupakan kemunafikan yang murni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anni Rasulullah, la yulqallaha bihima 'abdun ghaira syaqqin fihima illa dakhalal jannah." Aku bersaksi bahwa tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Dan aku adalah utusan Allah. Tidak seorang hamba pun bertemu dengan Allah dengan membawa dua kalimah syahadah ini tanpa ada keraguan-raguan di dalamnya, kecuali dia masuk syurga. Hadis riwayat Muslim. Saudara dan saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syarat yang ketiga ialah menerima, yaitu menerima apabila Anda telah mengetahui dan meyakini, maka sepatutnya pengetahuan yang berkeyakinan ini memiliki pengaruh, yaitu menerima setiap apa yang dituntut oleh kalimah ini dengan hati dan lidah. Jadi sesiapa sahaja menolak panggilan tauhid dan tidak menerimanya, maka dia itu adalah kafir. Baik penolakan itu disebabkan oleh kesombongan, keras kepala ataupun kedengkian. Allah Subhanahu wa taala berfirman tentang orang-orang kafir yang menolak kalimat ini dengan sombong. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Artinya, sesungguhnya mereka dahulu apabila dikatakan kepada mereka la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, mereka pun menyombongkan diri. Surah As-Saffat ayat 35. Syarat yang keempat, tunduk dan patuh. Tauhid memerlukan ketundukan yang sempurna. Ini merupakan pembuktian dan bentuk pengamalan dari keimanan. Hal ini terwujud dengan mengamalkan apa yang telah Allah Subhanahu wa taala syariatkan dan meninggalkan apa-apa yang Dia larang. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin faqad istamsaka bil urwatil wusqa wa ila Allahi aqibatul umur." Artinya, dan barang siapa yang menyerahkan dirinya kepada Allah sedang dia orang yang berbuat kebaikan, maka sesungguhnya ia telah berpegang kepada buhul tali yang kukuh dan hanya kepada Allah lah kesudahan segala urusan. Surah Luqman ayat 22. Inilah ketaatan yang sempurna. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, syarat yang kelima ialah membenarkan ataupun kejujuran dalam mengucapkannya. Kejujuran yang menghapus kedustaan. Karena sesiapa sahaja mengatakannya dengan lidahnya sahaja, sedangkan hatinya mendustai kalimat itu, maka dia adalah seorang munafik. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala yang mencela orang-orang munafik, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Artinya, mereka mengatakan dengan mulut mereka apa yang tidak terkandung dalam hati mereka. Syarat yang keenam ialah kecintaan. Kecintaan seorang mukmin mencintai kalimah ini dan senang mengamalkan sesuai dengan tuntutannya. Juga mencintai orang-orang yang mengamalkannya. Bukti kecintaan seorang hamba kepada Rabb-nya yaitu mendahului kecintaan Allah Subhanahu wa taala meskipun bertentangan dengan hawa nafsunya. Dia juga mencintai orang yang mencintai Allah dan Rasul-Nya, memusuhi orang yang memusuhi Allah dan Rasul-Nya, dan juga dia mengikuti Rasul-Nya serta menuruti jejak langkahnya dan menerima petunjuk baginda sallallahu alaihi wasallam. Syarat yang ketujuh ialah ikhlas. Ikhlas tiada yang ia inginkan dari mengucapkan kalimah ini kecuali Allah Subhanahu wa taala semata-mata.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa." Artinya, padahal mereka tidak disuruh kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama yang lurus. Surah Al-Bayyinah ayat 5. Demikianlah saudara dan saudari kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala tentang rukun-rukun dan syarat-syarat la ilaha illallah yang mesti kita ketahui dan laksanakan tuntutannya. Hendaknya kita tetap berpegang teguh dan istiqamah di atas kalimah la ilaha illallah ini sehingga ajal menjemput kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.